êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah drei ƀuh msĕ si ară anei hĭn klei bi blah ala čar rŏng lăn ăt lu boh čar nao kơ klei bi blah mơh. Mrô sa hlei čar snăn drei ƀuh Ukraine. Tal dua hlei čar anăn jing Myanmar. Tal tlâo hlŏng truh kơ Thổ Nhĩ Kỳ hŏng msĕ si Syria ăt lŏ lŏ mơh. Msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn drei ƀuh si ngă rŭng snăk ala čar rŏng lăn. Iran ăt mâo klei ñu pia ur krao mơh. Kyua ya ngă čăm msĕ si sa čô mniê êra. Kyua mâo guôm adŭng ală kbiă ti êngao nao hiu hlăm sang čưm mnia. Msĕ snăn truh kơ klei djiê, cảnh sát čăm. Ăt rŭng mơh, snăn rŭng snăk. Leh anăn, ară anei hĭn hlei pô, snăn dôk rŭng prŏng snăk, snăn jing ti ala čar Khač, Yuăn lač Bắc Kinh. Snăn drei ƀuh, tinăn dơ̆ng mơ̆ng hruê 27, mlan 11 thŭn 2022, snăn jing mâo 25 klăk čô kŏ mnuih ti Thượng Hải, snăn ñu rŭng snăk. Si ngă klei rŭng, kyua kbiă mơ̆ng klei ñu pia Covid, msĕ si Covid, mâo 3 thŭn hŏng anei leh, đại dịch Covid jing Thượng Hải Bắc Kinh, snăn ñu gang, amâo brei ƀuôn sang êbat, amâo brei ƀuôn sang hiu, amâo brei ƀuôn sang êrô. Ƀiădah, ya năng dôk ƀơ̆ng lĕ, ya năng dôk huă lĕ, snăn đến nỗi pui ƀơ̆ng sang, êdeh cứu hỏa kăn dưi nao truh êa rei. Kyua ya ngă Covid, snăn djiê jih truh kơ 10 čô sa boh sang dôk anăn kơ ñu pul. Snăn jing kbiă mơ̆ng anăn klei rŭng ti ala čar Khač. Snăn klei rŭng anăn si ngă, rŭng snăk. Tuôm mâo ôh êrŭng msĕ si hruê anei. Snăn ñu pia dŏ klei rŭng anei dơ̆ng mơ̆ng phong trào Thiên An Môn 1989 prŏng hĭn anei mơh. Msĕ snăn ñu ƀâo truh kơ ñu pia msĕ si nhà cầm quyền, ông Tập Cận Bình, lên cầm quyền sau một thập niên. Snăn jih jang klei anăn, ông Tập mâo quyền lực. Ƀiădah ñu lač kơ anei, ñu yêu cầu ông Tập anei brei jưh mdei, amâo mâo lŏ čiăng ôh. Kyua ya ngă jing klei ông Tập ngă đei kơ ƀuôn sang, msĕ snăn. Ñu lač. Jih jang klei anăn, drei ƀuh, ƀuôn sang Khač, knŭk kna Khač, jing ñu pia quyền lực nhất, dŏ msĕ si ti čar Khač jing ông Tập yơh. Ƀiădah ƀuôn sang ñu ur krao, amâo mâo lŏ tŭ ôh, brei ông Tập jưh mdei yơh kơ klei ngă khua, msĕ snăn. Kyua ya ngă, kơ ƀuôn sang, kơ yang ƀuôn jing msĕ si ñu amâo mâo uêñ ôh. Ƀuôn sang êpư̆ ư̆, ƀuôn sang êpa, ƀuôn sang knap, ƀuôn sang mñai. Snăn ñu ngă khua jing ñu ngă kơ ñu pô. Kơ jih jang klei anăn, snăn drei ƀuh, amâo mâo djŏ ôh. Snăn, kbiă dơ̆ng mơ̆ng anăn, si ngă klei rŭng răng ti ala čar Khač kyua mơ̆ng klei ñu pia đại dịch Covid-19, mâo 3 thŭn leh êgao, msĕ snăn. Snăn, hlŏng truh kơ hruê anei. Anôk ñu phong tỏa, anôk ñu msĕ si kăm ghă anei, msĕ ñu lač tinei anei. 25 triệu cư dân ở nơi này tại Thượng Hải, ih ƀuh yơh. Vũ Hán anei, Bắc Kinh. Snăn anôk anei jing anôk msĕ si kbiă xuất phát kơ klei kman Covid-19, snăn ñu amâo mâo brei kbiă hiu ôh. Ƀiădah, bi amâo brei kbiă hiu, ya năng dŏ ƀơ̆ng lĕ. Snăn knŭk kna rông yơh, knŭk kna čiêm yơh. Ƀiădah phưi, tui si digơ̆ hdĭp amâo mâo dưi ôh. Snăn ƀuôn sang amâo mâo ư ôh, ƀuôn sang amâo mâo tŭ ôh, snăn ƀuôn sang ur, ƀuôn sang krao, ƀuôn sang ñu pia kgŭ la greo. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei la greo anei, jing amâo tuôm mâo ôh, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu pia knŭk kna Khač ti tluôn thŭn 1989. Ka tuôm mâo ôh msĕ snei. Anei jing tal êlâo hĭn kơ klei rŭng. Snăn jih jang klei anăn, si ñu srăng nao. drei ka thâo, drei kăp dlăng. Si ñu srăng truh, si ñu srăng jing. Snăn jih jang klei anăn. Klei ur krao anei lĕ, kbiă mơ̆ng klei knap ƀuôn sang. Kbiă mơ̆ng klei msĕ si sa boh sang mâo pui ƀơ̆ng. Truh kơ 10 čô djiê. Snăn êdeh cứu hỏa anăn lĕ êdeh nao krih êa. Êdeh nao bi mdjiê pui, êdeh mdiăng êa anăn lĕ amâo dưi nao truh ti anôk dŏ msĕ si pui ƀơ̆ng sang anăn ôh. Kyua anôk anăn vùng Covid. Ih ƀuh yơh. Snăn jing dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh kơ klei rŭng. Msĕ snăn. Amâo mâo mdê ôh hŏng čar, msĕ si arăng. Bi arăng si ngă drei ƀuh, sa čô mniê êra. Kbiă ti lăn, jing amâo yŏng tlŭm ƀô̆ mta ôh. Msĕ snăn, snăn cảnh sát ñu pia arăng mă. Leh anăn čăm hlŏng djiê ti đồn cảnh sát. Ƀiădah hlŏng truh hruê mlam anei, rŭng prŏng snăk djiê lu mnuih, êbeh kơ 300 čô leh, msĕ snăn. Amâo mâo mdê ôh hŏng čar Khač anei. Čar Khač ăt msĕ mơh, drei ƀuh si ngă. Ñu mă wăt nhà báo Anh. Leh ñu mă, ñu čăm, ñu điều tra, jih klei anăn, ñu akâo klei pap, jing ñu pia mă ñăm. Si ngă ih amâo lač ôh, ih nhà báo Anh leh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ala čar rŏng lăn. Ƀrư̆ hruê, ñu đĭ hriê rŭng kơ prŏng. Ƀrư̆ hruê, klei blah ngă hriê kơ prŏng mơh. Msĕ si mrâo anei drei ƀuh si ngă. Snăn, ti msĕ si Ukraine ka ruê̆ ôh. Plĭp ñu lŏ nao klei bi blah. Plah wah Thổ Nhĩ Kỳ hŏng ñu người Kurd tại Syria. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ka mdei mơh, dôk bi blah. Snăn Nga yêu cầu dŏ Thổ Nhĩ Kỳ mdei. Ih ƀuh yơh. Ka mdei ôh. Snăn lŏ dơ̆ng mơh, ti anôk, snăn drei ƀuh Iran lĕ. Iran msĕ si čiăng lač prŏng hĭn kơ Iran hŏng msĕ si dŏ Khač klin anei, Bắc Kinh anei. Si ngă klei kơ djiê, hđeh êra, kbiă ti lăn amâo yŏng guôm ƀô̆. Ih ƀuh yơh. Amâo yŏng guôm ƀô̆ jing vi phạm luật pháp dŏ Hồi giáo. Snăn ñu čăm djiê. Snăn jing čar Iran ñu ur krao. Amâo mâo khăp ôh kơ klei msĕ si knŭk kna ñu kuan kriê, knŭk kna ñu dlăng ba ƀuôn sang msĕ snăn. Đến nỗi čăm djiê, jing dlăng ênoh mnuih, ênua mnuih, jing hơăi mơ̆ng mang. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh si ngă. Ti anôk ala čar rŏng lăn, tơdah ih bi mdjiê mnuih, êlâo kơ ih mdjiê, ih dlăng klei soh ñu êlâo. Msĕ si Việt Nam si ngă. Dŏ mrâo anei, ti anôk ti thành phố Hồ Chí Minh. Pô anăn anak gơ̆ jing si ngă, anak gơ̆ anăn jing hđeh. Ñu dôk ung gơ̆, leh anak gơ̆ anăn. Snăn ñu có quyền dlăng ba rông ba, kyua ñu dôk ama gơ̆. Ƀiădah ñu čăm gơ̆ truh kơ djiê, kyua djuê găp gơ̆ amâo brei dôk ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu čăm truh kơ djiê, ung ñu kăn jhŏng hưn rei, kyua djiê rei, djiê leh. Snăn leh arăng thâo, ung ñu jing tội đồng lõa, arăng krư̆ ăt 3 thŭn mơh. Ñu, si ngă, klei ñu bi mdjiê mnuih, arăng tử hình leh krư̆ ăt 3 thŭn mơh. Snăn ñu pia ñu bi mdjiê hđeh, hđeh amâo mâo klei soh. Snăn tơdah msĕ si luật pháp ñu čar mkăn. Ih ksiêm, ih dlăng. Ñu mâo klei soh kơh dưi čăm djiê, dưi mnah djiê, ăt tòa án mơh xét xử, drei ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah bi čar arăng amâo mâo ôh. Snăn ñu hlŏng čăm djiê ti đồn cảnh sát tăm. Kyua ñu pia dŏ klei đăo ñu anăn. Vi phạm luật pháp đăo ñu anăn. Klei đăo diñu jing huĭ snăk găp anei jih pul ah. Ya ngă, tơdah ñu pia ih sa čô mnuih, ih tăm mă ƀơ̆ng hĕ sa boh mtei arăng, kơ să ti anăn, snăn ñu ƀuh ih, tức là ñu yap ih sa čô mnuih amâo jăk ôh, tlĕ huăk. Si ngă, ñu khăt kơ ngăn ih ngăn hnuă leh jơ̆ng ih jơ̆ng điêu luật dŏ đạo Hồi, ih ênguôt snăk. Snăn ih luč sa ƀĕ jơ̆ng. Leh anăn sa ƀĕ ngăn. Msĕ snăn. Lu boh čar msĕ snăn. Bi čar Nhật, ăt msĕ mơh. Si ngă, leh kơ klei bi blah prŏng ti ala čar Nhật, snăn Mi plĕ bom nguyên tử Hiroshima hŏng Nagasaki, năm 45, si ngă ñu. Snăn, čar ñu amâo lŏ mâo quân đội ôh, amâo lŏ mâo cảnh sát ôh, snăn cảnh sát ƀiă đuč. Snăn si ngă ñu ra lệnh. Tơdah hlei pô tlĕ, tlĕ sa blư̆ lĕ, khăt kơ ngăn hnuă. Tlĕ tal dua lĕ, bất cứ mọi giá nào, bánh mì hĕ, amâodah sa boh mtei hĕ, sa klŏ kẹo hĕ, khăt ngăn hnuă. Tal dua lĕ, khăt ngăn điêu. Tal tlâo lĕ, khăt kkuê, koh ti kkuê, hlŏng djiê. Yua ya ngă ñu ngă snăn, Jing anăn jing klei tlĕ, tơdah amâo mâo xử lý mạnh tay ôh čar ñu srăng hỗn loạn, yua quân đội amâo lŏ mâo ôh, knŏng cảnh sát ƀiă mơh. Snăn ñu duy trì čar ñu, jing amâo mâo pô tlĕ, jhŏng tlĕ ôh. Hlei pô luč kngan hnuă tal sa jing tlĕ leh. Tlĕ săm lư̆, tal dua jing wăt kngan điâo. Khăt yơh. Tal tlâo jing koh kkuê. Snăn jing bi mdjiê, snăn čar ñu ênang snăk, hnŭk snăk, amâo mâo pô jhŏng mă ôh, kyua ya ngă, tơdah ih jăm ñu pia, ih thâo leh luật ñu. Ih čiăng kơ luč kngan ih mă yơh, msĕ snăn. Ñu djŏ ƀiă, bi anei lĕ kbiă ti êlan. Myŏng tlŭm dŭng, myŏng tlŭm ƀô̆ ală snăn. Bi mdjiê yơh, snăn čar ñu rŭng snăk. Bi čar Khač anăn lĕ rŭng lĕ kyua mơ̆ng klei Covid ƀuôn sang knap mñai rŭng mơai. Leh anăn pui ƀơ̆ng sang sa boh gia đình djiê jih mtam. Kyua ya ngă, jing êdeh nao truh êa amâo mâo êlan nao ôh, amâo dưi nao mŭt kma ôh kyua Covid. Snăn čar anei ñu dôk rŭng mơai hruê anei. Đến nỗi ñu mă wăt nhà báo Anh, drei ƀuh msĕ si hlăm video. Jing klei anăn, snăn ñu mra hriê kơ prŏng. Snăn jih jang ala čar ñu pia ai ngêñ ti đah dai, wa ngêñ ti kngŏng đŏk, čiăng bi ngă, čiăng bi blah, čiăng bi rai ai. Ƀiădah si ñu srăng nao knhal tuč, si ñu srăng jing, drei kăp dlăng, găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung săm blŭ êdei mrang niu dei, lŏ săm blŭ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê.